KAT News kelang arat do-an aphan, KAT News pen neli Abraham Tisso. Non pini dak neli karjap lake la flyover arum amalo, jasemet hapu abang Congress office, pu abang stadium, lapen lapu damlo te lake ha CM bungalow dampo, pu abang ke petrol pump, pu market. Labangso arum alongsi pini kachesong thu, si la PGR VGR aphan kachesong atum non dak si ako do thulelo. Jasemet don itum hadak theklongji. Pu la banner along itum ketheklongji ke lake come one, come all. Dak ketok pon asonsi do hala Tuliram Himanta betrayed Karbi Anglong. The people needs answer. Laso aphuthak si atum non dak ako pini labangso demonstration, laso akachesong ako ingni thutang lasi. Kopi apotsi abatai batai lapuson akachesong latum kedoret ma, labangso aphuthak atum kachini thuji aphan ke non dak kachesong arat atum along ethe pen ethe. Latum akenang kopi ma, labangso alam kachini thu pameji aphan non itum inut pen inut along pen lamthe en pon thu nang. Bang ladak kachesong, laso kachesong along ati ladak kevenelo dak inut angjir alangli tame ladak do. Lasi এই ধাৰণা ওপৰত, মানে বহুত বাৰে মানে ধাৰণাটো বহি আছে, কিন্তু আজিলৈকে মানে এভিকশ্যনটো কৰা নাই। সেইকাৰণে আপুনি এই ওপৰত কি কয়? মানে আচৰিত লাগিছে, যিটো সময়ত এখন ষষ্ঠ অনুসূচিত এলেকা, six schedule protected এৰিয়াৰ ভিতৰত আমি কাৰ্বি Chinese go back শুনিবলগীয়া হ'ল, সেইটো সময়ত কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতিনিধি আছে তুলিৰাম ৰংহাং, chief executive member. তেখেতসকলে, আপোনালোকৰ মানুহে বহুত অনুৰোধ কৰিলে, বহুত কাতৰ মিনতি কৰিবলগীয়া হৈছে। তাৰ পিছতো তেওঁ এই চকু মুদা কুলি যেনেকে চকু মুদি থাকে, তেনেকুৱা কিছু চকু মুদা কুলিৰ ভাও জুৰিছে। যেনেকে গান্ধাৰী, আমি আমাৰ ভাৰত গভৰ্ণমেণ্টে বা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ বা চৰকাৰ, আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰে প্ৰায়ে মহাভাৰত আৰু ৰামায়ণৰ উদাহৰণ দিয়ে। মই আপোনালোকক ক'ব বিচাৰিছোঁ যে গান্ধাৰীয়ে চকুত কাপোৰ বান্ধিছিলে নহয়, তেনেকে আমাৰ প্ৰতিনিধিসকলেও আচলতে দুখ লগা অৱস্থা যে তেওঁলোকে চকুত কাপোৰ বান্ধি লৈছে। ইয়াত যে মাজমজিয়াত এনেকে মানুহে প্ৰটেষ্ট কৰিছে, প্ৰতিবাদ কৰিছে, তুলিৰাম ৰংহাঙে নিশ্চয় দেখিছে, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই নিশ্চয় দেখিছে, কিন্তু চকুত কাপোৰ বান্ধি নেদেখাৰ ভাও জুৰিছে। কিন্তু এতিয়া ভাল এইকাৰণে লাগিছে, মই এটা হাঁহি মোৰ মুখত এইকাৰণে ওলাইছে, কাৰণ সকলো গোট খাইছে। ভাল লাগিছে। মই গুৱাহাটীৰ পৰা এইকাৰণে আহিছোঁ, কাৰণ ইয়াত সকলো আহিছে, এইটো আগতে হোৱা নাছিলে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহক মোৰ ফালৰ পৰা, মই এগৰাকী আহোম যুৱতী হিচাপে, মই এগৰাকী অনা কাৰ্বি এগৰাকী যুৱতী হিচাপে, খিলঞ্জীয়া এগৰাকী যুৱতী হিচাপে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। কাৰণ এইটো বস্তুৰ বহুত প্ৰয়োজন আছিলে। আমি অকল যদি কাৰ্বি কাৰ্বি বুলি যুদ্ধ কৰোঁ, আমি যদি ডিমাচা ডিমাচা বুলি যুদ্ধ কৰোঁ, বড়ো বড়ো বুলি যুদ্ধ কৰোঁ, যদি তিৱা তিৱা বুলি যুদ্ধ কৰোঁ, তেতিয়া পিছ দুৱাৰেদি কেৱল হিন্দীভাষী লোকৰ প্ৰৱেশহে ঘটিব। গতিকে আমি যদি আমাৰ নিজৰ ভূমিত নিজৰ মানুহখিনিৰ লগত নাথাকোঁ, তেনেহ'লে আমাৰ ভৰিৰ তলৰ মাটিখিনি বানপানীয়ে মাটি খহোৱা নিচিনাকৈ খহাই লৈ গুচি যাব, লৈ গৈ আছে। আৰু মাটি নাথাকিলে কি হ'ব? আমি উটি গুচি যাম। অসমীয়া গোটেই যিটো জাতি বুলিতো একো নাই, অসমীয়া জাতি বুলি কিবা জাতি আছে নেকি? গোটেই জাতিটো এটা পাৰ্টিকুলাৰ কিবা এটা বস্তুক আমি অসমীয়া বুলি নকওঁ। তিৱা, কাৰ্বি, ডিমাচা, সকলো জনজাতি মিলি, বিভিন্ন কলিতা, বামুণ, সকলো মিলি এখন অসম হৈছে। সেই অসমৰ, অসমীয়াৰ ভৰিৰ তলৰ মাটিখিনি এতিয়া খহিছে। বানপানীৰ নিচিনাকৈ বহিৰাগত লোকে আমাক তাত কব্জা কৰিছে। সেইখিনিৰ পৰা ওলাবলৈ সকলো লগ লাগিছে। আপোনালোকক সেইবাবে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আপোনালোকেও নিৰন্তৰ প্ৰয়াস কৰিছে। যি সময়ত আমি দেখিছোঁ যে বিভিন্ন মেইন ষ্ট্ৰীম মিডিয়াত বহিৰাগতৰ দপদপনি চলিছে, সেই সময়ত কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ মিডিয়াই নিজৰ মানুহৰ লগত থিয় দি, সেইটোৱে কৈছোঁ যে ধৰ্ণাটো কৰিছে কাৰণ হোৱা নাই। ধৰ্ণাটো বাৰে বাৰে কিয় বহিছে? যদি কাম, আপুনি দোকানৰ পৰা বস্তু এটা আনিবলৈ গৈছে, আপুনি বাৰে বাৰে দোকানলৈ কেতিয়া যাব? হয়তো প্ৰয়োজন হৈছে আপোনাৰ, বস্তুটোৰ প্ৰয়োজন হৈছে, হয়তো তাত দোকানত বস্তুটো নাই বুলি কৈছে, দোকানত বস্তুটো নাই বুলি কৈছে। প্ৰয়োজনীয় বস্তু এটা নাই বুলি ক'লেতো সেইখন দোকানলৈ যাবই লাগিব বাৰে বাৰে। কিন্তু এটা সময়ত মানুহৰ খং উঠে, এয়া খঙৰ বহিঃপ্ৰকাশ। Thank you so much. Non itum theklong long ke alangli sitame la eviction aphuthak abang ke hajar non sitame eviction ni alam si alangli sitame, alangli along pen sitame itum labangso alam theklong pulo si. Ako itum alu kaprek alam sitame lahai labangso alamthe ako enpon thunang. Labangso kachesong aphuthak ako kachini pon thunang pen chini pon thunang. আচ্ছা, যোৱা কেইবছৰৰ পৰা এই PGR, VGR আৰু যিমান নেকি চৰকাৰী মাটি দখল কৰি এইটো মানে এভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে মানে বাৰে বাৰে মানে ধৰ্ণা বহি আছে, কিন্তু আজিলৈকে মানে বহা নাই। ধৰ্ণাটো মানে হেৰি নহয়, এই যে PGR, VGRটো মানে এভিকশ্যন কৰা নাই, এইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? ধন্যবাদ। আচলতে এই দাবীটো যিটো ত্ৰিপাক্ষিক আলোচনা হ'ল, আলোচনা হোৱাৰ পিছত চৰকাৰে প্ৰতিশ্ৰুতি দিলে এভিকশ্যন কৰিম, কৰিম বুলি কৈ পেলাই দিন পাৰ কৰি আছে। তেওঁলোকে এভিকশ্যনটো কাৰ্যকৰী ৰূপত দিয়া নাই। সেইটো তেওঁলোকে কি কাৰণে দিয়া নাই, এইটো চৰকাৰৰ বিবেচনা। কিন্তু তেওঁলোকে আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল যে আমি উচ্ছেদ কৰিম। যোৱা ইলেকশ্যনৰ আগতো তেওঁলোকে উচ্ছেদ কৰিম বুলি সিদ্ধান্ত লৈ পিছত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আহিল, হোম মিনিষ্টাৰ আহিল, পুলিচ প্ৰশাসন তাত জড়িত হ'ব লাগে, এই কথাবিলাক কোৱাৰ পিছত আমাৰো সংগ্ৰাম কৰা সকলো পক্ষই তেওঁলোকৰ কথাটো সন্মান জনালে যে ঠিকে আছে, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰজনক আহিছে, হোম মিনিষ্টাৰ আহিছে, আমি সন্মান জনোৱাটো উচিত। তাৰপিছত কৰিম বুলি ক'লে, তাৰপিছত ইলেকশ্যন আহিল, ইলেকশ্যন হ'ল, হিয়া উজাৰি খিলঞ্জীয়াসকলে ভোট দি পেলাই তেওঁলোকক চৰকাৰ গঠনত সহায় কৰিলে। 90 জনৰ অধিক খিলঞ্জীয়াসকল আছে, সেই MLA হৈ নিৰ্বাচিত হৈ গৈছে। কিন্তু পৰৱৰ্তী চৰকাৰ গঠন কৰি বিভিন্ন ঠাইত এভিকশ্যন কৰিছে, কিন্তু এই ভূখণ্ডত যিটো এভিকশ্যনৰ সংগ্ৰামৰ দাবী আছিল, তেওঁলোকে তালৈ গুৰুত্ব দিয়া নাই। পুনৰ আকৌ এই বিষয়টোক লৈ আকৌ আহ্বান জনোৱাৰ পিছতো তেওঁলোকে কৰিম কৰিম বুলি কৈ পেলাই কেৱল বকলীয়াৰ ইৰিগেশ্যনৰ মথাউৰিটোতে এভিকশ্যন কৰিছে। মূল যিটো চৰকাৰী ভূমিত বেদখল হৈ আছে, PGR, VGR যিটো উচ্ছেদৰ কাৰণে দাবী উঠিছিল, সেইবিলাকৰ পৰা সম্পূৰ্ণ তেওঁলোক বিৰত আছে। আৰু এনে এটা সময়তে আমি সমূহ খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠী আমি একলগ হৈ পেলাই আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে আমি আজি একলগ হৈ পেলাই তেওঁলোকক আমি এটা শেষ অনুৰোধ জনাওঁ যে আপোনালোকে এইটোক লৈ ভেঙুচালি কৰি নাথাকিব। হয়। এটা কথা, এই আজি আপোনালোকে যোৱাকালিৰ পৰা বহি আছে। হয়। আজিলৈ যদি ইভিকশ্যন যদি নকৰে, আপোনালোকে কি ষ্টেপ ল'ব? এতিয়া আমি এই সিদ্ধান্তটো, ইয়াৰ জৰিয়তে আজি খিলঞ্জীয়াখিনি একগোট হৈছোঁ। এই বাৰ্তাটো চৰকাৰে লাভ কৰক, আপোনালোকৰ যোগেদি চৰকাৰৰ ওচৰলৈ এই বাৰ্তাটো যাওক যে এতিয়া খিলঞ্জীয়াসকলে একগোট হৈছে। আজি আৰম্ভণিটোত কাৰ্বি আংলঙৰ খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠীয়ে লগ খাইছে, তাকো সকলো নাই হোৱা। কিন্তু পৰৱৰ্তী সময়ত আজি আমি জাষ্ট এটা বাৰ্তা দিয়াৰ কাৰণে সকলোবিলাকক আমি গোট খোৱা নাই, আমি বাৰ্তা এটা দিব বিচাৰিছোঁ শান্তিপূৰ্ণভাৱে। কিন্তু ইয়াৰ পিছত গোটেই অসমৰ খিলঞ্জীয়াই কিন্তু এই ভূখণ্ড, এই উচ্ছেদৰ কাৰণে চৰকাৰে যদি ষ্টেপ নলয়, তেতিয়াহ'লে সমূহ অসমৰ খিলঞ্জীয়া ইয়ালৈ আহিব। আৰু সেইধৰণৰ পৰিস্থিতিটো চৰকাৰে নিজে বুজি লওক। হয়। আমাৰ হাতত ক্ষমতা থাকে 5 বছৰৰ মূৰে মূৰে। তে এই 5 বছৰত আমি তেওঁলোকক যিটো হিয়া উজাৰি ভোট দি জিকালোঁ, ইয়াত যেতিয়া নকৰিব, তে আমি পৰৱৰ্তী সময়লৈ আমি আমাৰ কাৰ্যসূচী চলাই গৈ থাকিম। হয়, গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী চলাই গৈ থাকিম। তো সেই ৰিজাল্টটো 5 বছৰৰ পিছত তেওঁলোকে পাবগৈ। আশা কৰিম সেই পৰ্যায়বিলাকলৈ নোযোৱাকৈ আমাৰো আন্দোলন কৰা, চখত আন্দোলন কৰা নাই, গতিকে সেইটো অনুভৱ কৰক। ধন্যবাদ। Alangli along pen itum penang an alam arjulonglo. Non abangke ako isi alam non het jong kedamtang hala Berhampur along pen isi MLA abang, alangli Baithalangso along la, Baithalangso lapu la Langpi adolong alangli rai an abang hadak ta Karbi Nagaon alongle pusi kipu. Lasi ladak ka eviction alam abang bitkok, halabangso alam ta bitkok si. Labangso alam athe kosonsi kende laso alam nanglerok. Lapen kopisi klem labangso alam ako idut la alangli Rongphar Sangho along karjupon sinang. Lake Nagaon district alongle pusi kipu. Nanglitum la PGR, VGR abang kachesong non het pen kalilo, kedamtang ningkan hini tum pram sang tum chesonglo. Labangso ke eviction alam abang bitkok si. Non het abang ke ko thala pu West Karbi Anglong la Baithalangso adolong along an arjap lunsi lake Nagaon district alongle pusi kipu. Laso aputhak nangli pilo kepuponji? Laso aputhak abangke amutpi abangke Karbi Anglong along akesung ason ke-ongthu ong amat kopi alongsi lam ningje nangji ma pusi kaita mang muthurong tilo. Kaningje nangji atum ta ningjeje, ase chepado nangji atum ta chepadode, karjap nangji atum ta arjapje, kacheklang nangji atum ta cheklangkle lapu. Lasi Baithalangso non la PGR VGR kachesong lake kecheng thulo. Lake non chiklo jon pho throk angbong aphitsi kachesong kecheng thu apotsi itum non menmen kemahang pake. Konai konai rat mani ilitum ke non ke just kecheng lo pu arje, itum arje chepaklang chotang ilitum abang. Jasemet la non la kachesong lapusi dambompo. Ta non la lang nang pulo tangte Vothatlangso along Jitu Goswami kevang, Berhampur a MLA Jitu Goswami kevang pen border alam nangningje tekang, hala ke itum pinrem laso alam ke tumi tumi dik pen alam klar pibomlo, jongbomlo, ningjebomlo, lo charli asong kaprek kaprek atum ta ase chepadobom chesongbomlo. Lapen border alam ke pinidet kali arjiding piklo, hadak soluk sodak so kachesong abangke. Sitame ladak abang non kemanghu meme abangke Karbi Anglong pen bangpho MLA do. Bangpho MLA do pulo tangte pini party a MLA pale pu kali, neli Karbi a MLA pusi pu neli. BJP MLA lone, Congress MLA lone, APHLC MLA lone, ASDC MLA neli chinine. Neli kachini abangke Karbi atum a MLA, Karbi MLA. Tangte pini Karbi Anglong along Karbi a MLA atum pini pilo klem ke? Pini hadak Vothatlangso along pini border area along arjap amlun pen Karbi atum ta kali. Hadak angsi itum ahima ke, hadak angsi itum a-border ke pu abangke damdedetlo. Kedam ke helopik alamlo, lamthe isi anta la Jitu Goswami kaningje aputhak ke counter ke helopik alamlo, lamthe isi an chepaklang he. Tangte kethektong thekthelo ma, pini keklem tong ke haihelo ma, mate ma phala phere kente. Hala abang ta mo minister kali, non akimi a MLA si manto lang non ta. Pi apotlo ma phala la-an aphere ke. Lasi ilitum kachesong ne atum ke apsi tine chesong ma kali, kelang Litsong Angtong, mane Edison ko mane Terang mane Ronghang kali. Hala MLA atum pini bangpho atum ke lamthe chepaklang me ke latum ta. Ta pini arni an niphli pho pleng-etlo, Karbi Anglong prung tut anta pini ethe chepaklang abang pe. Lapen lalo, labangke Karbi Anglong along a MLA atum alamlo. Lapu rat aso aphan alang nang pulo tangte, pini rat aso atum pini malo ase chepado abang do ke. Pini jongsi komane so-arlo alam ke, sopinso alam ke pute nangli jeng toi nangli lam kaningjeji. Meme selam setset, AI video, AI photo selam setset, status ketok lam kaningje anuttin ethe si pini lam paklang. Ta pini hala pen anpar akenangsot nai Facebook kelang therak meset. Kang Facebook kangpulo pune nane arloso alam ke ta nane pin lahai si jeng toi tame lapen anpar akekisung kechokche nai kaphere me nai elongle ave tanglo. Kereng adim ave tanglo. Karjapi adim ave tanglo. Kithi aphan me nangkeplong adim nang ave tanglo, pangdeng si Karbi Anglong nang lason angdeng si nangle tanglo. Ejakong kerengji kedo kethak adim nangsiksak la mo a-ove a-ove labangso longle athak kedo chot atum si kereng bom atum ta laso akisung aputhak pini lamthe abang monit atum chepaklang apor ave. Lapen chepaklang kli. Lasi mentune ke ning jangje me, mentune ning duk me, kasorsa thekchot, kachiputot thekchot. Pen anuttin ta ne pensi arjap nang abang jok matha abang ave. Lasi lahai abang ning duklo. Lapen non la MLA kaningje aputhak lake pindemlo, lake nelitum ahin pen alam oi pipiklo. Assamese alam pen kaprek prek alam ta bokpiklo. Lasi laso pen anpar nelitum karjunei abangke la Karbi Anglong kacharibom a MLA, a CEM, EM atum aphansi itum abang abangke karju kedonei. Pi apotlo dojoi lapen kehai dong haihe ma, mane kethek tong thekthe. Halaso abang Nagaon district MLA jongsi nelongle pu chinghon thek pulo tangte Karbi Anglong ke lake separate, Karbi Anglong aphan nangpivet alongle lang halake. Isi protected, isi Sixth Schedule alongle nangpekvet alongle lang. La-an ta jongsi cherai nai pu ningje haihe lapen ningje nai the pulote kopi MLA keman chot pi aphan lonte. Karbi MLA mati. Acha, athe alam. Anke nanglitum la PGR VGR aputhak kachesong abatai dopiklo. La-an kachesong abatai ke-ong sitame kaita, hala arni abang ingdoi chor, ingdoi chor titi. Lasi nanglitum ko-anlo kachesong alang. Ko-an chesong un alang nanglitum. Ladak abangke ko-anlo kachesong lang pura lake rat alam kesi manpo. Rat atum ko-anlo kachesong pura. Nelitum ahin pen pini chengmala kedak pini keja abang ta ave, karja abang ta ave. Pini sorkar atum pini klempo pulo, klemde so pini talks fail pulo, laso aphrang itum kachesong kangton ke ante isivet aphan alam dokok pochot, labangke chingvai bomlang. Lapen chingki bomlang. Laso apharman si inghong kokchot. Laso apharman si inghong kokchot. Lasi laso apharman inghong kok, inghong lo non abang klemkledetlo, non abangke itum talks abang fail pu itum declare lo, non kachesong aphan si thop pun. Akaprek atum talks bom nangle pusi kachesong atum chesong setlo. Kaningje kangtung atum ningjejedetlo pusi non talks fail pule anuttin atovar kechuetlo. Klemlo. Pini dak amuka atum nelitum kangni long nang nidun vek nai pu kali. Anuttin ta nangli methang ahem tikup leng ni achok. Nangli methang asong a-office ong leng ni achok. Ta chesong le chesong oi. Ta non chesong le chesong se kachiputot abang chipathelo. Lapu mati lasi. Nelitum ahin abangke lake kecheng chotlang. Pini ke nini apot, nithom po, niphli po, ero e chiklo ejon, chiklo ejon ni lapusi, kachesong abangke, angdeng angdeng abangke, papachet, papachet, papachet po, the la non abangke, kechenglo pu laso angthek abang si itum paklang, rit pha. Sa, kene kachesong a-strategy abang hedi. Laso anywhere tong chesong, matang te tovar suding kedam lason ta doji ma. Do-etpo. Tovar soding kedam ta dopo, choche junje kachesong ta dopo, pirthe jat akachesong ta kachesong pu abangke do-etpo. Te la abangke kechenglang, la kecheng pusi itum abangke la parjangtang pen monit ta itum haphe, monit ta hanghe, itum parjangtang pusi itum la abangke chesong chot, lapen adunthu abangke, non abangke lang nang pulo tangte, dak akaprek akaprek akhei atum dolo, dak Dimasa, Tiwa atum pen chenglok, pini dak Karbi Anglong kedobom dak abarim akhei, Oxomiya akhei atum latum ta dak kachesong dolo, lapen kaprek kaprek inglong aso atum dolo, lapen non achar pen pule pu alanglitum ke pu abangke lapu ke Mising pen dolo, pu alanglitum ke Deuri pen dolo, Deuri akhei pen dolo, Mising akhei pen dolo, pu abang Tiwa akhei pen dolo, sosi kaprek kaprek achar achar pen monit atum abangke Karbi Anglong akesung ke Karbi der akesung ke nelitum ta do, lapen arjap rapet pusi laso aphansi anuttin ta kengkam nangchejor saisilo. Ko laso ateng pen jongsi ponbom mane Karbi Anglong isi akachesong ke kedamtang apor ason jon mine, mane hem me chonai pu aning hanghe lapen itum toi toi te lapen lapuson ke man namanang nelo. Tame ingsamjin pen akachesong ke kai kachesong pen anpar non kachesong arong do muti. Chorolo.